okupatsirani nkhanizi pana pazodi yake masana ano ndine Happy Mzembe. Poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Michael Usi wadzudzula mamembala ena mchipanichi omwe akuti akuchepsa ulamuliro wake. Bungwe la MRA lalangiza omwe akumanga chipata cha makono pa Songwe kuti kalonga kuti achite changu kumanga malo ezira mlingo kuti galimoto zizidutsa mwachangu. Akatswiri pa zamaphunziro ati mdziko lino mukufunika njira zina zatsopano zothandizira ophunzira osowa ku yunivesite malo modalira kwambiri ngongole ya boma. Nkhani zina, President wa dziko la America a Joe Biden wayikira kumbuyo wachiwiri wake a Kamala Harris kuti ayende kuthekera kulamulira dzikolo. Tsopano onerani nkhanizi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wadzudzula mchitidwe obisira na kampeni kumphasa mchipani cha UTM omwe akuti anthu ena akuchita pochepsa utsogoleri wake mchipaniwo. Iwo ati sabwezera chitonzo chomwe akulandira koma anthu avomereze kuti iwo ndi mtsogoleri wa chipanichi. Dr. Usi alankhula izi dzulo kumulanje, mmodzi mwa atsogoleri a chipanichi ananena kuti akuluakulu ena a chipanichi anawawuza kuti asapite ku msonkhano wa Usi. Alex Banda ali ndi ripoti. Ino ampingo ngati muli pano muzitipempherera chifukwa ngati sitilapa andale ambiri sakaluwa kumwamba. La Mulungu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi omwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM La Mulungu analitu mmudzi mwawo mwa Gordon kwatiye chikumbu mboma la Mulanje polankhula pa msonkhano omwe iwo amapereka moni kwa anzawo akale, mafumu komanso ena achibale. Mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha UTM mboma la Mulanje a Joseph Machokola anati akuluakulu ena a UTM anawuza kuti iwowa asapite pa msonkhano wa Michael Usiu. Tikukonzekera kubwera kuno anatiuza asogolerena kunena kuti ifetu ena atimbira foni kuti tisapite nawo kakhala nawo kumeneko. Ndeni nati chifukwa chani amene kuti ayi ife angutiuza kuti musapite. Ndeni nauza kuti ayi ngati ndi choncho tiye tipite chifukwa kunena kuti amene sakufuna amene akufuna koma vice president wa dziko lino ndi kuti Usi komanso amene wakuza ni zimenezo alibe usogoleri woyendetsa dziko. Chifukwa kanakhala ndi usogoleri woyendetsa dziko akanazwa kunena kuti chimene chachitikachi ndi ngozi yatonse osati wina apezerepo mwayi kuti alankhule zimene akuganiza. Ndi anthu aja analimvera ndipo ena tinabwera nawo. Anali mmodzi mwa asogoleri a chipani cha UTM. Koma poyankhapo pa izi Usi anadzudzula mchitidwewu. Usi anati akukhulupirira kuti pali anthu ena mchipani cha UTM omwe akuchepsa udindo wawo ngati mtsogoleri wa chipanichi komanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Iwo anati sakuwatengera anthuwa ndipo sabwenza chitonzochi. Ndimati ntchito amandipasa ni Mulungu ndiyeno zokangana ndi anthu sindimafuna. Ndi abale anga zambiri za kuchipani tizikambirana komweko koma pa ndimayankha nakasi anthu anabwera kuno kumawuza anthu ndi anthu anafuna kuti ndiyankhepo pa zimene achita zimenezo kuti sizabwino mwamanyazi kwa iwowo anthu ambiri anabwera lero. Kumbali naye Usi anati alankhulana ndi mlembi wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati kuti ayitanitse msonkhano wa akuluakulu a chipanichi posachedwapa. Malo mozode kuno ku Blantyre ndine Alex Banda. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wachenjeza ogwira ntchito mboma omwe amanyalanyaza pa ntchito kuti yense opezeka kupitirira kuchita khalidweli achotsedwa ntchito. Dr. Usi omwe amayankhula mboma la Mulanje ati khalidweli ndi limene likubwezeretsa mbuyo chitukuko cha dziko. Iwo achenjezanso ogwira ntchito amene akuti amachita zolakwika mwadala pofuna kunyazitsa boma. Amene akugwira ntchito mboma amene sakugwira ntchito molingana ndi malamulo. Pali mandrama zimene zimabwera kuchokera ku mayiko zoti zithandize anthu koma kuti zichoke zikafike kwa anthu zimatenga nthawi yayitali. Ndi tilibe nthawi yochedwesa munthu amene akhali amapepala anthu kumavutika amene yotu ndosayina kukhala boma amene yekha ngoza kuti pano sipa kwathu achoke. Ngati achoka aina kuchosedwa chifukwa munthu ngati ukuwuzidwa kuti phika nsima iwe ungokhala paso samaphika anthu afa ninja latu kuti unakuchosepo ayikepo ina uza kuphika. Ndiye nkhani si ya udani koma kufuna kuuza na chilungamo. Pali ambiri amene amafani ntchito chifukwa anzawo sagwira ntchito
sikuti ndi onse mboma amene ali anthu olakwika, muli ambiri abwino kwa muli ena amene akuchedwesa ntchito. Ndi chisanzo chabwino kunduna amene ndimayang'anira kapena kwa natural resources kuli ma project ena amene anani akuchitika kalekale kulwashire koma akuchedwa chifukwa cha anthu zimenezo. Bungwe lotolera misonkho la MRA lalangiza misiri yemwe akugwira ntchito yomanga chipata cha makono pa Songwe ku Karonga kuti achite changu kumanga malo oyezera mlingo wa katundu weighbridge kuti galimoto zizidutsa pa malowa mwachangu. Poyankhula ndi Zodiac la Mulungu atenda ntchito yomanga malowa, mkulu oyendetsa ntchito za bungweli a John Biswick wati pa tsiku pa malopo amalandira galimoto pakati pa 40 ndi 50 zotumizidwa kuchokera kunja, ndipo ati kukonza malowa msanga kuthandiza kudzadzana kwambiri kwa galimoto pa chipatachi. Adam Zondaninge walemba ripoti. Mukulu woyendetsa ntchito za bungwe la MRA a John Biswick asindika kufunira kuti misiri amene akugwira ntchito yomanga chipata chochita ntchito za malonda kuti afulumizise ntchito yomanga malo oyezera katundu pa malopo ndi cholinga chofuna kuchepetsa vuto la kuthithikana kamba kuti galimoto zikuluzikulu zimene zimanyamula katundu zimatenga masiku opitirira atatu asanazituluse. A Biswick anafotokoza kuti chipatachi ndi imodzi mwa zipata zofunika kwambiri kamba kuti chimalandira magalimoto pafupi 40 kapena 50 oyitanisidwa kuchoka kunja pa tsiku, ponena kuti malowa ndi ofunika kwambiri polimbikitsa ntchito za malonda pakati pa dziko la Malawi komanso Tanzania. Malawi kuno katundu ambiri obwera ndi otuluka amabwera kuchokera amadusa kuchoka ku Dar es Salaam ndi ku Songwe akadusa mu Tanzania ndi amadusa ku Songwe. Kutsogolo kumene tidzakhala ndi kumbilima kuchitipa koma amene kwa ndikanalika kang'ono kwambiri. Katundu ina wambiri amadutsa ochoka ku South Africa, wina amadutsa ku Mchinji, wina kudedza. Mmodzi mwa akatswiri amene akuyendetsa ntchito zomanga pa malopa Amsafiri Sebolo ati ndi chikhulupiriro kuti akwanitsa 80 kapena 90% ya ntchito imene kufunika tsiku limene athere ntchitoli isanakwane. Asebolo anati kuchuluka kwa mvula komanso kukonza malo amene pagwiridwa ntchitoyi imene zatchedwetsa ntchitoyi. Ntchitoyi imene kuyembekezeka kuti ndalama zokwana 16.1 billion kwacha ikulandira thandizo la ndalama kuchokera ku World Bank. Malo mwa Zodiac ndi Adams Clement Undali. Alimena afodya omwe bungwe lona za ulimi ndi malonda afodya lidawalanda fodya wawo akukana kupereka kalata zoyenera fodya wawo kuti amusankheso potsatira kusamvana pa nkhani ya malamulo komanso phindu lomwe apeze akamugulitsa. Alimiwa ati bungweli sili kubwera poyera kufotokoza malamulo omwe likugwiritsa ntchito komanso momwe ligulitsire fodya wawo ndi zilango zomwe akuyenera kulandira. Mneneri wa bungweli ati Forest Chigwenembe wati kusadziwa lamulo kusachititsa alimiwa kuononga msika wa fodya ndipo alangiza kuti atsate dongosolo kuti fodya wawo agulitsidwenso pa chitupa cha bungweli. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Mmodzi mwa alimi okhudzidwawa wati bungwe loyendetsa misika ya fodya lidamulanda mabelo 32 mwa mabelo 51 a fodya omwe adawatumiza ku msika wa fodya wa Kanengo ku Lilongwe. Iye wati kuchokera pomwe bungweli lidalanda alimi fodyayo, akuluakulu a bungweli akulephera kumva madandaulo awo. Fodayo andilanda koma kundilandako fodayo wakunena kuti akalemba leji yawe zimene ne ndikudaba kuti TCC simali mafoda penalty imene akunenayo sakuyika bwinobwino kuti penalty yo ndalama zingati. Wapampando wa gulu la alimi a fodya mchigawo chapakati Alaison Banda wadzudzula bungweli chifukwa cholephera kudziwitsa alimi ndondomeko zolimbikitsa malamulo atsopano okhudza msika wa fodya Tobacco Industry Act ya 2024. Members wetu kumainawo wiki imwe ngatela chiwiri kuti iwo ngata commission ni ndalama zingati zomwe apa salimi ndipo ni ndalama zingati zimene zikhalire ku commission. Azapa mabungwe osiyana amene alipo mdziko muno amene amayimira alimi sanathe kuachita konzata alimi kwauza za malamulo amene ali mu industry ya fodya chifukwa mwina alimi ena wakudzidzimuka. Poyankhapo pa nkhani mneneri wa bungwe loona za msika wa fodya mdziko lino ati Forest Chigwenembe wati zomwe akuchita alimiwa kunyalanyaza kulemba kalata zoyenereza bungweli kusankhanso fodya okanidwayo ndi kutaya nthawi chabe. Kwa amene sakuvomereza kuti asaine zikalata aiti kwasiya alimi ena avomereza kale asaina zikalata zimenezi ndipo fodya wawo watumizidwa kuti akasankhidwenso akakonzedwe adzagulitsidwe pa nambala ya Tobacco Commission mpaka ndondomeko zina zonse zokhudza milandu ngati imeneyi zimalizike bwinobwino. Malinga ndi ndondomeko zatsopano fodya akamulanda ndi kumsankhanso adzimugulitsa pa chitupa cha bungwe loona misika ya fodya
komanso kusunga ndalama likagulitsa fodyayo kufikira zilango zoyenerera azazikhazikitse. bungwe la Slow Food lalimbikitsa alimi kuti ayike mtima pa ulimi wa mbewu za lokolo omwe njira zake sizimaononga chilengedwe. mmodzi wa atsogoleri a bungweli a Manvesta Axon Khoza ndi omwe anena izi pa chionetsero cha zokolola kwenikweni m'boma la Mzimba. Nobert Mzembe ali ndi ripoti. Poyankhula pamwambo wa chionetsero cha mbewu za lokolo lachisanu ku Enukwenu m'boma la Mzimba, mmodzi mwa atsogoleri a project ya Harness Farms kubungwe la Slow Food a Manvesta Axon Khoza ati kudzera mu ulimiwu alimi ali ndi kuthekera kopindula kamba kuti anayamba kale kuwapezera misika. Akhoza atinso ulimi wa mbewu za lokolo umasunga chinyezi ndi kubwezeretsa nthaka kamba kuti amagwiritsa ntchito manyowa pochita ulimiwu osati fetereza wa msitolo yemwe ati amaononga nthaka. Timalimbikisa ulimi wa zachilengedwe kulima mbewu za makolo chifukwa mbewu zili pa chiopsezo kuti zamba kunka nasowera komanso mbewu zizipezeka m'misika. Tinayimbisa misika yokwana 4 kulumphi kuliko mozi kuno ku Bwengu pano pa Enukwenu kuekwendeni komanso kunzuzu kuti anthu ife tizitha kumapeza kumagula zakudya zizi zolimidwa munjira yachani ya chilengedwe. Mmodzi mwa alimiwa a Violet Mbele atsindika za ubwino ndi phindu lomwe akupeza mulimiwu pa banja lawo. Zimandipindulira kwambiri chifukwa choti ndikalima ndimagulisa koma pano papoti project kutiphunzitsa kwambiri kuti tizipanga value addition ndiye tamba kupanga ujeni peanut tikupanga anatigulira mashini tikupanga soufa makamaka tiphunzitsa kuti tizipanga ufa wa chimanga cha yero. Malomwa Zodiac ndine Nobeta Mamtuva Mzenda. Mukone yankhani pano pa Zodiac ndipo masanano muli ndine Happy Mzembe. Tionenso mitu yankhanizi pamene tikupitirira. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Michael Usi watsutsula mamembala ena mchipanichi omwe akuti akuchepsa ulamuliro wake. Bungwe la MRA lalangiza omwe akumanga chipata cha makono pa Songwe ku Karonga kuti achite changu kumanga malo oyezera mlingo kuti galimoto zizidutsa mwachangu. Akatswiri pa zamaphunziro ati mdziko lino mukufunika njira zina zatsopano zothandizira ophunzira osowa ku yunivesite m'malo modalira kwambiri ngongole ya boma. Nkhani zina, President wa dziko la America a Joe Biden wayikira kumbuyo wachiwiri wake a Kamala Harris kuti ali ndi kuthekera kolamulira dzikolo. Tipitirire ndi nkhanizi. Akatswiri pa nkhani za maphunziro pansi pa bungwe la Ambassadors Charity Trust ati mdziko lino mukufunika ndondomeko zina zofikira ophunzira osowa ku yunivesite monga njira yolumikizitsira kampani ndi yunivesite kupeza ndalama zothandizira ophunzirawa. Mkulu wa bungweli a Blessings Chiwosi wati ndi mchitidwe odalira ngongole za boma pa maphunziro ukukanikitsa ophunzira ambiri kupeza maphunziro apamwamba chifukwa sizingafikire onse osowa thandizo msukuluzi. Unduna wa maphunziro wayamikira ganizoli lomwe wati mabungwe okhudzidwa akufunika kulowererapo kugwirizana ndi boma kuti ndondomeko yotere itheke. Franklin Tambalika walemba ripoti. Polankhula ndi Zodiac, mkulu wa mgwirizano wa mabungwe a Ambassadors Charity Trust a Blessings Chiwosi wati kuyika ndalama zokwanira ku ntchito za maphunziro ndikofunika pa chitukuko cha anthu. Achiwosi ati sukulu za ukachenjede zili ndi udindo osula nzika kutukula ntchito zosiyanasiyana kudzera mkafukufuku komanso kudziwitsa anthu momwe angagwiritsire ntchito ukadaulowu. Iwo ati ichi nchifukwa chake aganiza zofikira kampani zoyima pa zokha kuti zithandizire pa ntchito yosaka ndalama zothandizira ophunzira osowa. Ulipo kuthekera kumwe corporate world ma private institution makampani a business ndi anthu amene ali nkuthekera akonza kulumikizana bwino kubwera kumaponya mu basket imene ithandizire kuti tizipereka maloni. Akapeza knowledge yabwino ku skulu kuja adzabweza service kumakampani amenewo. So njira iyi ndiyo thandizira kwa amene tikuluza ma resources abwino amene akumalephera kupitiriza maphunziro awo ukachenjede chifukwa cha umphawi. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mneneri mu unduna wa zamaphunziro Amphatso Nkuonera
atsogoleri akuvomereza kufunika kwa mabungwe oyima pa okha pa maphunziro, koma apempha mbali zokhudzidwa kuti zizigwira ntchito zawo molingana ndi ndondomeko za boma. Boma kudzera ndi maphunziro ili kugwira kale ntchito ndi mabungwe ambiri komanso anthu osiyanasiyana, koma tikupempha pete sanalowe mu ndandanda umenewu kuti tiye tigwirane ndi manja tiyendere limodzi titengere nkhani imeneyi ya maphunziro mdziko muno kuti maphunziro mdziko muno paphewa limodzi ncholinga chakuti tonsefe tifikire masomphenya a boma a 2063. Chaka chilichonse cha maphunziro, nthambi ya boma yothandiza ophunzira ndi ngongole ya Higher Education Students Loans and Grants Board imalandira kalata zochuluka kuchokera kwa ophunzira ofuna thandizo la ndalama pa maphunziro. Nduna yoona zokopa alendo Avera Kamtukule yauza kampani ndi ena kuti ayambiretu zokonzekera za chionetsero cha zokopa alendo cha chaka chamawa kuti chidzakhale chopambana. Iwo apereka pempholi pomwe amakumana ndi akuluakulu osiyanasiyana komwe anati chaka chino zayenda bwino chifukwa kampani 280 ndizo zinatenga mbali chaka chino kuchoka pa 120 chaka chatha. Iwo afotokoza. Mwachidule chabe nali mkumano utani kumene ulo nali mkumano ngwauza kuti kukunyadirani tikuthokozani tani mavuto ochuluka chaka chino chomwe timakonza Malawi International Tourism Expo pamene timati takulandira expo komano iwowa tisaname kunena muona mtima mopa mulungu anatithandiza kwakukulu kwambiri kotero kuti tinapeza ife ndalama zochuluka zokwana 380 million zimene zinapita kuti kukonzekeresa ife budget yathu. Chaka chatha tinali ndi anthu 120 amene anazaonesa ntchito zawo ndi ma services zawo amene amapanga, koma chaka chino tinachita ife kumaona kuti kwa mulungu mwatikondera mwa mtundu wanji. Tinali ndi anthu amene anapanga exhibit over muna 250 ena muna samafika 280 amene amazaonesa zinthu zimene amapanga ma products awo ndi zinazotero. Senza kuti anthu akuona uphindu limene lilipo akamabwera amazaonesa katundu wawo, ndiponso tinazaona zonena kuti malonda pakati pa Amalawi okhaokha komanso Amalawi ndi anthu akunja anakhanga tachulukirapo chaka chinoncho. Ndiye kwa ife tinaona ngati kuti chine chinthu chamtengo wapatali kunena kuti tikukhanga kuti zinthu zikumkilankira timachoka poyambira ndipo mkuyeneko zozona kuti tinakhala zaka ziwiri tisanapange tourism expo tinayimisa fa chantha ja timadutsa ya COVID-19 ndiye tinayamba 2023 ndiye 2023 timaona ngati atayamba bwino muchatimana kuti we are back ipatse modo we are back kwa pano patana kuti everything tourism. Bwana president anazo kuti yamnene kuti everything everyone tourism. Tinaona kuti tinapanga expo yo ya mtengo wapatali kwambiri koma kuti feri pange kumene koko kuthekera kwake ena anatibwira mkono ena mwayo amatibwira mkono ana amene wawo kotero kuti feyo ngati malo mwa Malawi onse komanso boma komanso ndonoona zokopa alendo timene kati zangoza tizikoma kwambiri pa ntchito imene munagwira yotigwira mkono kuti tipange zazikulu ngati zimene zizi. Mkulu wa Umodzi Park Stanley Kabango wati chaka chino zinthu zinali zapamwamba ndipo wayikira kumbuyo pempholi. Munkhani zina, President Joe Biden wati akanakonda kuti wachiwiri wake Kamala Harris ndiye adzayimire pa chisankho cha dzikoli ku chipani chawo cha Democratic. Biden anena izi maola ochepa atalengeza kuti sayimira chisankho chikubwerachi mu mwezi wa Novembala. Polengeza za chiganizochi, Biden anati apanga izi pofuna kuchitira ubwino chipani chawo komanso dziko lawo. Iwo atali ndi chikhulupiriro chachikulu mwa wachiwiri wawo Kamala Harris kuti ndiye akhoza kutsogolera chipani chawo ndi dziko. Apanso ndipo pamapeto pa nkhanizi kumatisana siyani tentoneso mitu yake. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Michael Usi wadzudzula mamembala ena mchipanichi omwe akuti akuchepsa ulamuliro wake. Bungwe la MRA lalangiza omwe akumanga chipata cha makono pa Songwe ku Karonga kuti achite changu kumanga malo oyezera mlingo kuti galimoto zizidutsa mwachangu. Akatswiri za maphunziro ati mdziko lino mukufunika njira zina zatsopano zothandizira ophunzira osowa ku university m'malo modalira kwambiri ngongole ya boma. Munkhani zina, President wa dziko la America Joe Biden wayikira kumbuyo wachiwiri wake Kamala Harris kuti ali ndi kuthekera kolamulira dzikolo. Walengani zambiri pa Zodiac Malawi.